Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Maabig, magayaga, masayaksak, masantos ya kabwasan ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel na sayan a programan Orly in the Morning. Kaantabay tayo ed technical side, si Ka Eli Garcia. Good morning, good morning, good morning, good morning! Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma adda kayo iti nasiaat nga kasasaad, tatta nga aldaw iti Miyerkules. O, sampot ya pamprograma tayod sayan agew ed selebrasyon. Todo balita. Ano ba yun? Papa, sinasabi ko lang na last na pa araw na pagprogram natin sa mahal na araw. Pinasukan mo kaagad ng todo-todo. Ang galing nyo. Natututo ka na kay Chief Ino nga. Ganun ang ginagawa kapag ka nag-i-intro na ako. Abalang lamet, may momentum tayo. Okay, sampot ya agew ya pamprograma mi ed lapud nabuas ed Huwebes Santo, ya angga ed Sunday na tayo. O, ya angga ed simba. Huwebes Santo, Biyernes Santo, and Sabado de Gloria, off air kami, atateng agagi mi ra. Lapud gawaen so maintenance na say transmitter tan tower. Aya labat so bakasyon mi ed loob na sakey taon. Ayay Semana Santa. Aray dumerengel tayo tan ed baley na Mangaldan. Good morning! Si Maricel Quinto ditan ed Embarcadero, Mangaldan. Naitdan ka la na pakemkem, manapatawag ira ditan ed kualay bodega da. Ed Nibaliw, ha, Nibaliw man. So, kualay bodega da. Papatawag si Mayor Bona, wa. 300 pesos. Naani, taydan tayo na malaknaban na issue tan so baley na Mangaldan. Wala tinit saray headlines tayo. Okay, Manong Ben Jovellanos, ditan ed baley met na Calasiao. Di baley Calasiao, ta unopposed so mayor ditan. Si Mayor Patrick Caramat, ya wadtan met lawas so ontan lan pangituloy ed saray malaknaban a serbisyo na ginawa na pinablin ina Pinablin anak na Calasiao, maaron anak. Maaro ya anak, Maya. Kekerewen so suporta, pankakasakey ed saray ombarangay, ta piano nagawaan iraratay malaknaban, matagumpay na maisakatuparan ang mga layunin, yung pagtutulungan ay magsisilbing susi upang makamit ang isang maaligwas na buhay para sa bawat barangay at magtagumpay tungkol sa isang maarangkadang bayan ng Pinabling Calasiao. Atan so ipapalapag nen Patrick Caramat Patak, unopposed ya kandidaton mayor ditan ed baley na Calasiao. Matrapik la lamet diad siudad na Dagupan. Anggano alas 7, alas 8-y labi, wadtan nin sinsia so problema da trapiko, lautla ditan ed E.B. Fernandez East. Ta ni, ginapoan da la lamet ya tabunan so karsada. Ginapoan da la lamet so pampatagey na karsada. Road Elevation Project ya sikato yay mangiiter na balbaleg a problema ed saray negosyante, saray residente, tan saray estudiante. Heavy traffic. Say danum ontaboy ed saray puesto tan saray kaabungan. Ay idasal yo ya aga komon onuran na buyew-buyew itan, ta no inmuran tan na buyew-buyew, diritso bilbilang ya uran, taloy agew ya uran tan, nanengneng yoy epekto to tan ya road elevation project, atateng, agagi mi ran onloob so danum ed saray kaabungan. Ni-imaginen ko la tay D.R. Village, atagtagey may karsada da, talagan lipos iray kaabungan. Ditan ed Pag-asa Village, atagtagey may karsada da, lipos met ira may kaabungan, ontabuy ya amin so danum ditan. Napapansin yo tay Old Veterans Bank ed E.B. Fernandez East. Di ba, alalarem tan ya karsadan paonla ed PNR site. Anggapo labat la so concern na city officials tayo ya nayarin patabunan met itan ya igawaan na slope paonlab man ed PNR site, ta pian nabawasan so volume na say luluganan ya onloob ed downtown area, manlapud dia ed satay Arco, ditan ed Barrera. Kaskasian iray estudiante. Aray mantatrabahod saray opisina da diad siudad tayon Dagupan. Kasi araramay luluganan da, particularly jeep, ontonda lad tan ed samay Arco, onliber diman ed kawalaay Santa Maria compound. Diman la ra onleleksab, atateng, agagi mi, rarayay estudiante. Akaren da la tan ed saratay eskwelaan da, universidad ya panoorongan da. No atan et linmoob komun so luganan, onleksab diman ed kualay Old Veterans Building, ompaway met lamlamang diman ed PNR site, insan la onliber ditan ed kualay traffic post. Di nabawasan ni volume na say luluganan ya paarap ditan ed traffic post sa going to Arellano and downtown area. Piga labat ya bagaan yo tay kontraktor ditan. Nayarin kargaan mo pa ya, paislopan mo pa, ta piano na makadalan ni bihikulo dia. No andi, agta ka bayaran, o atan met labat, taktakot mo tay kontraktor ay. No agyo gabay, amayamay a tabon ditan ed De Venecia Highway, amay dradragaen da. Itabon yo ditan, san yo patapewan na satay sand and gravel, balbaleg so budget ed siudad na Dagupan, 5.2 billion. So kabooan ya impaway ya kuarta, nakar da la raratan ey. Kanyan masibeg ira ya mansaliw na botos, 10,000 ya anggad 15,000, kuanda, sikato tay narerengel tayo, o, bambantayan yo tan, tan piano katli-katlien na saratay leaders yo. Kataten da kayo na ratay leaders yo. Good morning ed kinen Insan Lani Revilla Ballesteros na Barangay Malewed tan Barangay David ed Mangaldan, respectively. No ontan ya lawas so proproblemaen tayo, traffic. Nalner iran pwesto, panekasi onloob ya kindia, negosyantid siudad, kanyan kulilat ya lanang so siudad tayon Dagupan. Imbatikan da ti la na arum iran siudad, siam iran siudad ed interon Rehiyon 1. Kulilat so siudad na Dagupan. Number one diad Pangasinan so siudad na Urdaneta. Atilak so Dagupan. The premier city of the North. Anggapoy concern, nengneng yo tan ay, manrereklamo may manager na City State Bank. Ya no nayari itdan na dalan, imay arapan, frontage na samay bangko, ta piano makaloob met so luganan na saray depositors to nia. In-report to la ditan ed City Hall. Et say ibaga ditan ed City Hall, ibagam ed samay organizer. Imagine, organizer, pangidaleman mo, organizer na satay baratilyo et man-enforce na ordinansa, ibawal iraratay ambulant vendors. Wala la sirin, in-delegate yo la sirin so power ed sararatay organizer na baratilyo, so pan-enforce na say ley, ordinances tayo ed siudad na Dagupan. Anggapoy concern yo. Anggapoy concern. Kanyan, dakel so mankakapot iran negosyo, lapu lan tid anggapo so concern na say manooley. To hell with you. Araratan so walad sikararatan ya rason, atateng, agagi mi ra. Satay City State Bank, amayamay ya kliyente to, amayamay ya depositors to. Panon to no walay mandeposito na milyon ditan ed City State Bank? Manakar ya awi-awit toy bag to, ya onloob ed abitlan bangko? Ta anggapo lanti so pangidalanan to na samay luganan to, tan anggapoy pangiparadaan tod arap na bangko, ta wadtan may baratilyo, wadtan iray atungilang iran tricycle, atateng, agagi mi ra, wadtan iraratay ambulant vendors. Impasabitan ya problema diman ed tagey. Antoy kuandad kinen manager Sayek Sinting? Kausapin mo yung organizer ng baratilyo. Imagine mo. Et say kekerewen to labat et i-enforce iraratay ordinansa. Pati tay Macador Market, halos anggapo la so onloloob ya mangaliw, ta nasasabat na sararatay ambulant vendors. Kanyan, araramay arum ya walay pwesto ditan, onla ra ed arum lan pasen, ta ag la ra makalako diman ed dalem ya malinlinis ya klasin merkado ya safe ditan, ta wala ray guardia to, insan wala met iray garbage collector ton sarili na abitlan kumpanya ya ag nai-provide na siudad o ag nai-provide na gobyerno raratan. Nengneng yo tay Malimgas Market, tinawag ya Malimgas, pero maruta-rutak. Ambangebanget. Ambilbilennget. Dakdakel so natatakewan. Abaybayag la ya manrireklamo raratay wadtan ed second floor iran pwesto ditan, anggapoy anggan aircon da raratan. Et mambabayar ira. No mambilang na-late irad pambayar, walay multa. Igi, talagan kuarta, wa. Basta makalay kuarta, duga. Ag da la balet itdan met na antokaman lan proteksyon ira rayay negosyante diad siudad tayon Dagupan. Anggapoy concern. Anawet ya impampuso, atateng, agagi mi ra. Mantepet kayo ed sararatay lumalako ditan ed Malimgas ya manrireklamo raratan lapu lan tid karakel na saray ambulant vendors ya wadtan ed karkarsada ya ag la onloob iraratay mangaliw diman la rad karsada, ya ag ti ni makasiguro no safe iraratan nanlapud karakel na sararatay pollution tan microorganism ya nayarin ompeket ed saratay ilalako da. Siyempre, baratilyo, walay kuarta. Iter ton tampol itay kuarta. Kanyan kuarta so itdan tayo na importansya, suportaan iraratay organizer, andi balin nasakitan iraratay negosyante. Mambabayar met na buwis da raratan. Ha? To sirin ey, araramay depositors to tay City State Bank, araramay manpuypwesto ditan ed MacAdor. Panon to natan? Onalis la ra. Onalis la ra may kliyente da. Ag la mangaliw iraratay sumasaliw ditan. So, antoy pangmaliway negosyo? No anggapoy nalalako to, anggapoy mandeposito, mankapot, di ba? Imbis itdan da ra komun na tulong, paulyanan da ra. Anggapo, atateng, agagi mi ray concern da. Kato raratan si idadalem dad sikatayo. Marakel ed saratay vendors, tan likewise, si manager Sayek Sinting. Si Mister Bakay. Si Ronnie. No mambilang onkapoy ira, di mambilang ag da nagawaan iraramay responsabilidad dan mangalay basura, tetelen da. Iraratay kabiangan na saratay private ira ya institution ya singa satay MacAdor tan City State Bank. Et walay sarili da met iraratan ya garbage bin, walay sarili dan MRF. Aman labat lay manolor, aman labat la ray garbage collector na gobyerno so onkakapoy. Itetel da ed Barangay 1, Barangay 4, I should say, memoranduman da ni so abitlan kapitan, et amay itdan da na memorandum et sikato so inaward dan number one ed kalinisan. Ay, nako. 26 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabwasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. No mambilang onla kayo dia ed downtown area, diad siudad tayon Dagupan, mananap ki la na arum ira ya dalanan yo. Di balin onliber kayo na mas arawi nen samay na-traffic kayo. No manlapu kayo ed Mangaldan, San Fabian, mas marakdakep lagi no kasabi yo lad tan ed Bunusan o ditan ed Tambak. Pero heavy traffic met ditan ed Tambak. Going to Calasiao, Calasiao to Binmaley, o walay dalan yo lad tan. Or dia ki la manlapud Mangaldan, San Fabian, liber ki la dia lad Bonuan area, ki la ondalan. Ya ompuey kayod De Venecia Highway going to Lingayen. Nen satay ondalan kayo dia, manlapud Mangaldan going to Dagupan, dalan ditan ed Tambak to Barrera, mas matrapik itan. O, ni, kuanto la ya ay. Aya, ni, walay pwesto to ya ditan ed Malimgas Market diad Tagey. Say kuanto, "Singa kami anyani ed tagey na Malimgas no brown out," kuanda. Ay, agla ra makapambibirbiran. Ha? No brown out la, ambilbilonget. Ambilbilonget ditan ed tagey na Malimgas no nan-brown out. Kaskasan kan man paypay no mambilang, mampapamanicure ka, mampapedicure ka, ha? Anggapoy aircon. Dati-rati air condition itan ya balibalin Malimlimgas, natan anggapo, ambilbilinget. Lautla no man-brown out, singa ra kono anyani ed tagey na Malimgas. Ay, nako. Mambayar ki labat. Singil labat. Anggapo la ra may baratilyo ditan, tagey. Ya dati-rati ditan so amay ukay-ukay. Dati-rati ditan ak ya mampapa-massage. Insan ak la man-ukay, anggapo met la ra may ukay-ukay ditan. Matalag ak met lan onla ditan. Agto ak la nakukuskusan nen Philip. Onlak la man ed Macador. Nati met la may sakey ya barber kod tan, si Rapi. O, kanyan no mampapamani-pedi ak la, laen ko lay Pinky. No andi si Stariray ditan ed Macador. 29 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabwasan, pahimagas labat itan ya issue, baka narengel da et walay kinda met aksyon ya gawaen da. Good morning manaya ed kinen Attorney Aurora Valle, say City Legal Officer tayo diad siudad na Dagupan, ta lawas mamomonitor tan walay problema narengel tod sayan programa, rest assured kanto ya patawag to iraramay concern ira ya kabiangan na department head. Ya singa samay inreklamo da may puso, traffic enforcer. O, patawag ton inimbestigaan ya tampol itan. Onaaksyon ya tampol ed saratay probleman idadalem yo dia, ipapasabi tayo ed sikato met. 31 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabwasan, diad kaaruman ni ran impormasyon na balita. Nen kalabian, ginaway caucus o rally na saray kabiangan na Life ditan ed Barangay Salisay. tan Barangay Tambak diman ed Culasi Saplan Compound. Nen mansasalita si Councilor Red, daiset so too ya say kuanto et, "Oh, wala lay checkpoint manayan nadalan tayo dia," kuanto. Paula diad sayan caucus tayo, ta wala ra so mansasabat ed saratay totoo ya gabay day onatindi ed caucus na say life, et wadtan ya sasabaten ya agara paonlaen. Okay? Imbalikas itan nen Councilor Red, ta lapud walay sinmabat met ed sikato ya angidalem lad tan. Good morning, sikara di Raimundo Dizon. Good morning ed kinen Remedios Mendoza, Kagawad Bona Mendoza. Ya lawas dumerengel tayod sayan programa. Pero nen sinmabi la si Manang tan si former Mayor Brian Lim, dinmakel say too, pinmaway, linman tampol diman ed samay bakantin lote nen Cho Arturo Maramba. Insan da ibagan, no manrarali ra, dadaiset so too da, dadalan da labat lad TikTok. Ta manaya say rason, walay manasabat. And wala ni manayay arum ditan. No makapanekal ka na saratay tarpaulin, makapanbagbag ka na say tarpaulin na life, et isakam itan, bayaran da ka manaya. Kanyan, ano, halos amin ya barangay nanenengneng mo, anggapoy tarpaulin. Anggapo ra ratay billboards na saray kabiangan na life, ta wala manayay igaganggan ya manekal ed satan ya babayaran da ra. Mostly barangay official ni so mangigaganggan ed sararatan. Sige labat. Laban kayoy parihas. Kanya lanti no mansasalita si former Mayor Brian Lim. Say kuanto, "No anggapoy kuartaan, anggapoy manalo," kuanto. "Kuarta labat so pananalo da raraya," kuanto. Walad siki la tan balet ya dagupen yo, no ilako yoy botos yo, no anggapo lay dignidad yo, pero los buenos ed satan. Karuman ni ran impormasyon, balita, wadya ni pakabat malalapud saray manangantabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng MX3. MX3. Dito ako bilib. Gina, Gina tayo kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Manay Gina, Manay Gina de Venecia. Kuatro distrito, Gina ba kayo? Gina! Hello, Dagupan, Manaoag, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto. Gina ba kayo? G! Botosan, Tulungan Tayo Party List, number 64, diad balota. Tulungan tayo, tulungan tayo, tulungan tayo, party list. Iboto, Tulungan Tayo Party List, number 64 sa balota. Political ads paid by 64 Tulungan Tayo Party List, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Time, it is now 6:37. That time check was brought to you by Eternal Gardens Dagupan. Cherish the memories of your departed loved ones at Eternal Gardens Dagupan. It is a heavenly oasis where the beauty of nature intertwines with cherished memories, creating a serene haven to honor those who have passed on. Invest now. Wise spending is part of wise investing. For more information, visit www.eternalgardens.ph. Ako si Cecil Jovellanos. I am 64 years old. Nag-start ako taking Ecarma ng June 25, 2019. Alam mo, pag may diabetes ka, there are days na paggising mo, nanlalambot ka. Alam mo, paupuin mo lang ako dito sa ano, talagang makakatulog ako. Dati, at saka nanghihina ako. Para ako nauupos na kandila. Hindi ako katulad nung bata pa ako na talagang I am always on the go. Hinahanap ko yung dating sarili ko. Hinahanap ko yung dating mga activities ko. Nung nag-take ako ng Ecarma, bumalik yung drive ko. Bumalik. 16 ang aking blood sugar. After 8 days, bumaba na kaagad yung sugar ko, naging 10. Talagang hindi na umaakyat. Tumawag yung doktor ko sa akin. Sabi niya, "Cecil, what happened?" Sinabi ko, "I am taking Ecarma." "Ah, ganun ba? Sige, ituloy mo na lang yan. Ituloy mo lang." Kaya malaking naitulong sa akin. Sabi ko nga, ang Ecarma, I came back to life. Minsan, maglalakad lang ako from the room to the kitchen, tapos babalik ako, pagod na ako. Ngayon, wala akong kapaguran. And at the age of 64, bumalik ako sa work. Kaya kong mag-work. Di ba? Kahit 12 hours a day. Nung nag-take ako ng Ecarma, naniwala ako na I came back to life. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. An extraordinaryong kwento. Hands-on ya nanang no agsapa ken full-time digital assistant no rabii. Aramidek amin para ti pamilya. Ngem ti greatest role ko is being a child of God. Isu nga balon ko kanayon iti Great Commission to preach the gospel to many. Confident ak ken kaduak ditoy journey ni Jesus, ken ti katulongak nga MX3 Plus. Bagay ti padak nga adda MXtraordinary lifestyle, kasama ang proper diet and exercise. Siak ni Marina Ballesteros, daytoy ti MXtraordinary Story. Mahalagang paalala, ang MX3 Plus Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3. Dito ako bilib. Ed sayan panaon na panpili tayo na saray manoley ed baley, siopa so nepeg ya iboto pian manlingkor ed sikatayo? Dapat amay matuad serbisyo tan salita to, aliwan palit to. Pian nagamuran na ombaley so tuan serbisyo. Nepeg amay unaen to so ey-ey na ombaley, aliwan say dilin interes to. Singa say matua ya serbisyo ed abig laman, idakep tan idakel na anapan, tan napagalangan so baley. Matoor ed serbisyo, pakasilen toy anapan tan ekonomiya na panilaloan ya serbisyo tan tulong ed abig laman. Saratan so iserbi nen Doktor Mark Mejia parad mas okay ya mangaldan. Doktor Mark de Venecia Mejia, so mayor ya botosan. Doktor Mark Stephen Mejia, numero 3 ed balota. Naniniwala si First Lady Maan Guico na ang Pangasinan ay mayaman sa kultura at sining. Kilala ang mga Pangasinense sa kanilang natatanging talento at husay. Kaya sa kauna-unahang pagkakataon ay itinampok sa pagdiriwang ng Pistay Dayat, ang Music and Arts Festival at Pangasine. Sa pamamagitan nito, nabibigyan ng pagkakataon na maipakita ang makulay na kultura at likhang sining ng mga Pangasinense. Yan, si First Lady Maan Guico, tunay na serbisyong may puso. DWIZ. Orly in the morning. 40 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Say programan pakaasolan na aral, aliwan na panderal. Pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon tan alta presyon. Good morning ed kinen Rodrigo de Vera. Palagi raw siyang nakikinig kahit nasa kalsada, kuanen Sofia Mamaril Matias ya wadman ed Bicol. Mani-enjoy iray bakasyon, ha? O, ne, manal-alwar kayo, ha, ta siyempre, ayay Semana Santa, dakel so onsempet ed saray kaabungan da, dakel so onsempet ed probinsia. Wala ray man-outing ya pamilya. Asikaso yo ra ratay luganan yo bago kayo onalis, ipa-check up yo ni ra ratan, ta piano iwas disgrasya. Ta wala ray onsasabog ira ratay bukel na saray luluganan, aray goma. Wala met iray mechanical defect na andian na giya. Check up yo ra ratan, ta piano ag ti la nadisgrasya. Actually, saray angkaplesan, saray kabiangan na Philippine National Police, and I understand, say kabiangan met na Land Transportation Office, et mankandak na sararatay inspeksyon ed saray bus company, tan nengnengen ira ratay kulaan na sararayay bus station, transport organization, ta nengnengen da no kasi et roadworthy ira raya so bihikulo ya ombiahe ed sayay Semana Santa. Lautla no araratay rent a van o kaya man-arkila ra na saratay buses going to other provinces. Pero manonaan say, siyempre, kadayatan tayo diad Pangasinan, luyag tayon Pangasinan, aray beach tayo dia ya mararakep ira ratan. So pampapasyaran, laen ya pampapasyaran a manlapud arum a probinsia. Atay Tondaligan area, napanotan. Kanyan natan ni labat, linis-linisan yo la. Ta wala ray nadadalan tayo tan ya imbetag iran botilya na alak ya ikarga dad tan ed mismon dayat, ditan seashore. Wala ni ra may mangkutkot ditan, ikarga da lay basura da, itilak da la man ya amin. Agoy. Nako, anggakulangan na say disiplina, atateng, agagi mi ra, ta anggapoy mangi-enforce na sararatay ontan iran klasin ley. Anggapoy strict implementation odino enforcement. Ya no arum a lugar, nagawaan da. Diad arum a lugar, nagawaan da. Nadisiplina day sarili da. O, lakad tan ed Olongapo, lakad tan ed Subic, o lakad tan ed Clark. Kailangan ontotombok kad sararatay traffic rules and regulation. Namulta ka ditan. Onla rad Hundred Islands, kailangan mambayar la ra na garbage fee. Ta anggaman ontan, itilak da la ra tay basura da ditan, wala met so mangaalad sararatan ya bitla ran basura. Ag tayo tan nagawaan diad Tondaligan area, ha? Aliwan samay, oh, by the way, ag kayo met namoten so pankanawnawan, itagey yo so renta na saratay sheds yo. Ag yo la anamoten so makatuboy baleg, say importante. Pawil-pawilen da kayo ditan ta marakep so serbisyo yo ed sararatay customers yo ditan. Marakdakep itay Tondaligan no ikumpara tayod arum ya beach. Amayamay ya nakar ko met la ran lugar, singa ditan ed Iloilo, amay Tatoys, ay bali-bali man. Simple-simple labat, pero marakep. Aramay walad shed ed gilig na dayat. Atay Barangay Pugaro, bali-bali tan. Potensyal itan ya tourist area o tourist spot. Pero maruta-rutak met, kulang ed linis. Wadtan lamlamang iraratay suisueldoan yo ed TUPAD, wala ratay AICS, 4Ps, araya dapat pagalaw yo la ditan. Antayo, no na-develop yo tan so barangay yo, ditan ed Barangay Pugaro, ditan lan amin so laen na sararatay marakel a turista. Ya no napno lay tondaligan, ditan la ra ombatik, di ba? No mambilang nasumpal met la tay gagawaen dan taytay ditan, o naumpisaan da la tay gawaen ya taytay ditan. Actually, nanggawa la ra, nantatabon la ray karsadan onarap ditan ed Sabangan, I think. From Sabangan, manggawa ra na bridge. No nasumpal tan, say development, ombatik lad tan ed Pugaro. Kanyan natan ni labat, linisan yo la, iprepara yo la. Good morning ed kinen Barangay Kapitan Victorio tan saray kabiangan na Barangay Council. Akapasyar tayo ditan, pero grabe. Onmal la manaya so itsura na Pugaro. Maruta-rutak, kabaleyan. Agmo la nanengneng so view na dayat, onmal la, singa la nagmaliw ya squatter area. Anggapo la imay limgas na dayat. The beauty of the beach ya tatawagen tayo. And congratulations, ha, saratay napili iran kabiangan na saray limgas ya aya et dadaoloan na say chairman, First Lady Maan Tuason Guico. Ya araya, tatay agagi mi ra ya kandidata ya mangiter na saratay ya kamaungan da ratan ya talento da. Ya saraya so magmamaliw ya Pangasinan symbol of beauty. Tatay agagi mi ra. Say kuan na abitlan na chairman, Maan Guico, at stake, kuanto, is the best in talent who will be determined based on the following criteria: technical merits, timing, style, dynamics, and projection. 40% artistic impression, concept, execution, delivery, and visuals. 40%, and overall impact is 20% with a total of 100%. Saray judges, sikara di Jim Ryan Rose, Business Development Manager of Aces and Queens, Nikki Buenafe, Limgas na Pangasinan 2023, tan reigning Miss Multinational Philippines 2024, Glendation Carias, Pampanga's Premier Fashion Designer, si Michael Kakay Muñoz, Celebrity Stylist and Creative Director na say Mutya ng Kapampangan 2024. Miss Universe Philippines Pampanga and Chairman of the Jurors Raymond Galang, Operation Manager na Aces and Queens. Puro taga Pampanga, tatay agagi mi ray marakel. Wadtan iran na hurado. Say title at stake of this year's pageant is Limgas na Pangasinan, World Limgas na Pangasinan, Grand Limgas na Pangasinan, and Mutya, Pangasinan na Mutya. Aray official candidate et sikara di Renjoy Lim na Bayambang, si Casey Chasta Brillo na Umingan, Lenathan Sarmiento na San Carlos City. Balang ko si Manang Lenathan la. Kyla De Leon na Basista. Mayamay iraraya, ha? Pero kung kekelag ko la masyadon nabasay kangaranan da raya. Sige. Say Grand Coronation Night et nagawa no April 25 ed oras na alas 8 na labi ditan ed Narciso Ramos Sports and Civic Center Gymnasium. Legan balet ya say creative costumes worn by the 21 candidates are exhibited at the SM Rosales from April 14 to 16. The public can take a glimpse of the brilliant artistry and creativity of local designers through the exhibit. Okay, atan. So, agew na Biyernes, Abril 25, so grand finals na sarayan kabiangan na Limgas na Pangasinan, Limgas na Dayat. Balbaleg so income ya napaloob tayod sararaya ed aspeto na turismo, pinabli mi ran dumerengel. Basta labat la, wadtan ya naasikaso tayon maong. Ay, raraya so beaches tayo diad luyag na Pangasinan. Nengneng yo so probinsiay La Union. O, di ba? Say probinsiay La Union, sikato ya so dadagopen da, sikato tan so pampapasyaran da, laulad tan ed San Juan, La Union, Bawang, La Union, Santa Rita, ditan ed Santa Rita, Aringay, La Union, Agoo, La Union. No nagawaan da tan, dapat nagawaan tayo dia ed luyag tayon Pangasinan. Say Bolinao, lawas ya lalaen da tan, Hundred Islands. Pero amay kuanko lanti, no na-develop tayo ya Dagupan City, ta balbaleg met itan ya beach, balibali, actually. Say gagawaen la natan nen Congressman Toff de Venecia, mani-invite tan na sararayay surfers, ta sarag da ya man-surf ditan ed Bonuan na Binloc. Kailangan labat ya nalinisan itan so atay ko lay dam site. Ta piano araya so malaknaban ya makatangguyor tayo na sararatan ya turista ya dakel ya dapat ya nagawan activities ed kadayatan tayo diad siudad tayo na Dagupan. Itan ed Binloc, balibali tan. Na-develop la tan, ta sikato tan so sakey ed saray manonaan ya plano na say creative champion, Congressman Toff de Venecia. Maniimbita ni na saray film directors ya onla dia ya man-shooting. O, ditan ed Barangay Pugaro, di ba, nakar da kayo? Iraratay wadtan iran nansu-shooting ya gamiten da raratan. Ya i-promote iraratay areas yo. Kanyan kailangan to tan kalinisan, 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 KKK. Ekal yo la raratay kabiangan na saratay MRF yod gilig na dayat. Dapat ekal yon amin iraratay wadtan iran makabarabara ed view na say dayat. Ni, gagawaan da ki la lamet ditan na Baywalk, ditan ed Barangay Pugaro. Katotan so sakey a project lamet ya gabay a sumpalen nen Congressman Toff de Venecia antis ya mansampot lay termino to no Hunyo a 30. No agto tan nasumpal, siyempre ipatuloy tan nen Manay Gina ya virtually unopposed ed laban to met bilang congressman ed 4th District na Pangasinan. So, potensyal, dakel a development ya nayarin nagawa. Kailangan yo labat la so amay ontulong, kailangan yoy kooperasyon. No panon kayo makatulong, sakey la tan so kalinisan ed barangay. 4 iran minutos antes ya man alas 7 ed kabuasan, wadya ni ray karuman ya pakabat manlalapud saray manangantabay. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng MX3. MX3. Dito ako bilib. Gina, Gina tayo kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina de Venecia. Kuatro distrito, Gina ba kayo? Gina! Hello, Dagupan! Manaoag, Mangaldan! Tulungan Tayo Party List. Boto san Tulungan Tayo Party List, number 64, diad balota. Tulungan Tayo, Tulungan Tayo, Tulungan Tayo Party List. Iboto, Tulungan Tayo Party List, number 64 sa balota. Political ads paid by 64 Tulungan Tayo Party List, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Ecarma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Ecarma, 2 linggo, mabuti na ang ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung ano ko, yung hilo ko at saka yung ano sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. An extraordinaryong kwento. 2006, idi nirugyak nga aging dentista ditoy Baguio City. Naging buo iti tiwala da iti serbisyo mi gapo iti panaggaget mi ken grace ni Apo, isu nga nagpatakderkam pay ti sabali nga branches ditoy Luzon. Kayang-kayak ta aside from proper diet ken exercise, katulongak iti MX3 capsule nga addaan iti alpha, beta, ken gamma nutrients that helps keep me iti outreach activities. Dr. Nadine Magat at your service, MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3. Dito ako bilib. 143 tayo, I love you, Diwa. Tangkilikin natin, sariling atin. 143 tayo, I love you, Diwa. Mahal niya tayo, mahalin natin. Wakasan na ang endo. Ibalik sa Kongreso. Diwa, ang party list na may gawa. Number 143 sa balota. Naniniwala si First Lady Maan Guico na ang Pangasinan ay mayaman sa kultura at sining. Kilala ang mga Pangasinense sa kanilang natatanging talento at husay. Kaya sa kauna-unahang pagkakataon ay itinampok sa pagdiriwang ng Pistay Dayat ang Music and Arts Festival at Pangasine. Sa pamamagitan nito, nabibigyan ng pagkakataon na maipakita ang makulay na kultura at likhang sining ng mga Pangasinense. Yan, si First Lady Maan Guico, tunay na serbisyong may puso. DWIZ. Orly in the Morning. 2 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Happy birthday kunod samay asawa nen Lawrence sa Stonebridge. Oh, siopa tan asawan balot Lawrence ay. 2 minutos. Oh. Ay, nako. Apoy lang may maniiko ya program tayo. Siopa tan ya asawam Lawrence. So, i-greet mo na happy birthday. O, aramay viewers tayod tagarad tan ed Mangaldan, abalang may kangaranan yo dia ay. Agko la ra nabukay natan. Good morning kono ditan ed Barangay Salisay, lautlad saramay inmatindi ed samay agawan political rally na live, kuanen Kagawad Bona Mendoza, tan say kuanto met nen Remedios Karamat, agaylay karakel ya too ya inmatindi ed rally na live, kuan. Oy la komun ya atalusan yon maong iraramay iexplika nen Manang Celia tan si former Mayor Brian Lim. Balibali iraramay kinda. Amay word of wisdom ya naalam ed sikarad panagsalita da, atateng, agagi mi ra. Amayamay ya bright ideas ya narengel mod sikara. Ya agmo narengel ed kalaban, ta say ibabaga da amay panderal, aramay ingungot, sanok na linawa, di antokaman lan klasin pasnok ya nanto impapaway ed sangidan mas ambanget nen samay dumpsite, kuanen former Mayor Brian Lim. Ibabaga ti lan lanang, atay pasnok, atay ingungot, atay sanok na linawa, samal na puso itan. Samal na puso itan. Your heart will kill you faster than the bullets, kuanda. Ditan kayo naatakid saratay samal na puso. Amayamay, kuanen Lorenzo, ley tayo, sankarakelan la so ley, no parakelay ley, dakel diad Pilipinas, pero no implementation, anggapoy ngipen to. Simple labat, anggapoy helmet, dalan-dalanan day pulis tan puso, agda ra erelen, kuanto, nitan kayo. Wala ipopost da ya ipapanengneng dan pictures ya araya et minor niran ogogaw, minor niran ogogaw ya mamamaniho na saratay single motorcycle, bawal tan. Walay responsibility na ateng ditan, pati say ateng na damay ed satan. Ay kabiangan na saratay minor de edad ya anggapoy lisensian mamamaniho na saratay tricycles or single motorcycles odino aratay four-wheel vehicles. Abayag ti la tan ya dinalatdat no nanunotan yo saramay agawan disgrasya ditan ed Arenas Boulevard. Ni wala lamet so agawan aksidente ditan ed Bued, Calasiao. Ya sikato tan, atateng, agagi mi ra, so magmamaliw ya tatawagen dan killer highway. Pero anggapoy kasalanan to tan ya highway, anggapoy kasalanan to tan ya kalsada, no wala ray nagagawan aksidente, wala ray ompapatey. Akin, say mankakasalanan, sarata la lamang so drivers, aray motorista. Ag tayo dapat ipalsad sararatay singa Arenas ya nagmaliw, Arenas Boulevard ya nagmaliw lan Killer Boulevard, kuanda, dia ed sarayay De Venecia Highway, nagmaliw ed Killer Highway. Anggapoy kasalanan na sararatan ya kalkalsada o highway. Say mankakasalanan ditan saray drivers. Kanyan ibabaga tayo lan ti lawas ya manalwar tayo, nengnengen tayo, lautla ed saratay pampasahero siran luluganan ya dapat wadtan so panag-asikaso yo ed sararatay pasaheros yo. Singa saya, Semana Santa, ilaloan ti la lamet itan ya ondakel iraratay pasaheros. Manlapud Metro Manila, onsempet diad probinsia, tan arum ya areas ya ombiahe, ta piano man-outing iray kabiangan na pamilya. Kanyan importante ya itdan tayo na proteksyon, safety na saratay pasaheros. Abantayan ko may sakey a video ditan ed social media ya maples imay bus, maples. ya inmaalagey la ramay pasaheros to ya papatondaen da la, ta onepas la ra, anggano akabayar la ra, ta diad takot da lanti, diad nerbios da. Paleren mo tay from Balaoan to Bacnotan, et inala to na 5 minutos, binatik to na 5 minutos, imbis ya batiken tod 15, ya anggad 20 minutos, et mapmaples, kanyan inmeeyag la ra ramay pasaheros ton gabay da lay onepas. Anto ey? Walay tama to man so driver a diad karokey na biabiaheen to, et manusar na bosya. Wala tay tama to man, atatey agagi mi ra, o hahabolen to may panangiter na ayuda et atrasado la. Kanyan aya, ha? Aya so manonaan ya problema tayo, atatey agagi mi ra. Wala ni ray nagagawan road rage, manpapateyan ira, manbubugbugan ira. Lapu labat la ed saratay masibeg ira ya kabiangan na sarayan motorista. Wala met imay trailer ya talagan ginagala to lan tinalapos imay grupo na saray akamotorsiklo. Kanyan panawagan ed saratay bus operators. Ed sayan panaon, kailangan tayo ya inspeksyonan ya amin iraratay buses tayo, ta piano arawi ed disgrasya iraratay pasaheros. And happy, happy anniversary ed kinen Tony Pats tan si Leah. Say kuanto nen Tony Pats, "Marakep so mambits diad Bonuan Binloc, pero komon plastaan da ra may dalan kasi amay dalan ed basuraan inkapot da." On, anengneng ko tan nen agew na simba, talagan sinaraan da man ta from Tondaligan, onla kami komon ed Binloc, manaakar kami di Sarlo tan si Bads Vidal. Ya mangaliw kami komon na say sira diman ed Binloc, ta diman lanti so daongan na sararamay kalukor. Ag kami akadalan lapud binangenan da man, kinutkutan da, insan da sinaraan. Nako. Antis kan onloob ed Binloc, manlapu kad samay kalagpas mod samay headquarters na saray golf, may kulay golf course. O, di ba, onloob ka la, onloob ka diman ed, onloob ka diman going to Project Silongan. Ay, grabe dalan to diman, grabe dalan. Bako-bako. Good morning ed kinen Don Ramon Bautista ditan ed Manaoag. O, sakey itan so Manaoag natan ya dagopen na saratay turista. Dagopen na turista. Atagtagey so kinto ya, eh, may rate to nilirad sararatay turista. Inmatagey iray bilang na saray turismo o turista ya linmad tan ed baley na Manaoag. Laut lamet natan ta Simana Santa, sigurado ditan so kulaay batikan na sarayay turista, local tan foreign tourist. Kawan ti pa manay pulaing ya napituyawan tayo, si Mayor Ming Rosario. Tawagan tayo ta piano na-interview tayo no anto ray contingency measures, preparations ya gagawaen na saray local government unit, LGU, as well as no antoy pakulumet ya gawaen na say simbaan ditan ed baley na Manaoag. 11 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Karakel ni na saratay chat tan text messages na saray viewers tayo. Sansansakeyen tayo na bitlaen iraraya. Although aramay arum et atabon-tabonan la. Si Amelita Sindanya, "Be wise voters. Komon iray botante, sir, ta pian marakep so pansumpalan na baley." Ay, dugatan so ibabaga yo. Dugatan so ibabaga yo. Ta wala met ed Masanton Kasulatan itan, eh. Anapen tayo tan, kabaleyan. Itay ibabagad Masanton Kasulatan. Wadya ni ra balet so pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Ed sayan panaon na panpili tayo na saray manoley ed baley, siopa so nepeg ya iboto pian manlingkor ed sikatayo? Dapat amay matuad serbisyo tan salita to, aliwan palikdo. Pian nagamuran na ombaley so tuan serbisyo. Nepeg amay onaen to so ey-ey na ombaley, aliwan say dilin interes to. Singa say matua ya serbisyo ed abig laman, idakep tan idakel na anapan, tan napagalangan so baley. Matoor ed serbisyo, pakasilen toy anapan tan ekonomiya na panilaloan ya serbisyo tan tulong ed abig laman. Saratan so iserbi nen Doktor Mark Mejia parad mas okay ya mangaldan. Doktor Mark de Venecia Mejia, so mayor ya botosan. Doktor Mark Stephen Mejia, numero 3 ed balota. Nakikita pa ba ang pagmamano sa mga Pilipino ngayon, lalo na sa mga kabataan ngayon? Meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, "Nagmano ka na ba?" Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies, Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ News Nationwide, DWIZ News FM Regional Group, Home Radio 97.9, Aliw Channel 23, City State Properties and Management Corporation, Vista Hotel, Manila Grand Opera, City State Tower Hotel, City State Asturias Hotel Palawan, Eternal Gardens, Eternal Plans, Eternal Crematory Corporation, Eternal Plans Mortuary and Chapel Services, Asian Security Services and Investigation Agency, Eastern Defender Security and Services, Inc., at ng Red Falcon Detective Agency, Inc. Gina, Gina tayo kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina de Venecia. Kuwatro distrito, Gina ba kayo? Gina tayo! Huwag kakalimutan, Manay Gina de Venecia, number 1 sa balota. May tanong ka ba sa kalusugan mo? Marami ka na bang nakakausap na nagsasabing baka malala na ang sakit mo? May mga nalalaman ka ba sa social media na pareha sa nararamdaman mo at ngayon malala na ang sakit nila? Naku, ang dami nang namamatay sa maling akala. Eksperto dapat ang pinakikinggan mo. Tutukan ang DWIZ Manila at lahat ng DWIZ sa buong Pilipinas. Kasama ang social media ng DWIZ. At manood siyempre sa Aliw 23 Free TV. Manood, makinig at i-follow ang DOH, Department of Health. Programang malaking help sa health. Kasama sina Maru Pahati Sarne at si Bragi Braganza. Kasama ang mga totoong eksperto para tama ang impormasyong makuha mo. DWIZ, DOH, Department of Health. Monday to Friday, 1 p.m. Para diretso na alive ang umaga mo. Para diretso na buhay ang dugo mo. Para diretso na ang bangon at trabaho na agad-agad. Iaarangkada na namin ang mga balitang kailangan mo. Ibibigay na namin ang mga impormasyong pinaka-latest, pinakabago, pinag-uusapan, trending, viral. Arangkada Balita live sa DWIZ Metro at Mega Manila, DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News account, Facebook, YouTube, at DWIZ News website. At panoorin din ng live nationwide sa Aliw 23 Free TV. Arangkada Balita. Arangkada na sina Drew Nasino at si Ate Juday, Judith Estrada Lerino. Gising ang morning mo sa Arangkada Balita. Live araw-araw, Monday to Friday, 5 a.m. Pagsapit ng alas 12, bago ka mag-lunch o kaya nagla-lunch ka, dagdagan pa ang mga alam mo para hindi ka naman huli sa balita. Live sa DWIZ Manila at sa lahat ng DWIZ News FM sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At mapapanood ng live sa Aliw 23 Free TV at sa lahat ng digital channel ng DWIZ. Ang Balitang Bayan. Mga balitang nangyari lang at kasalukuyang nangyayari. Balitang Bayan. Kasama ang opisyal na tagagising ng bayan, si Drew, Drew Nasino. Di ka aantukin kapag nalaman mo na ang latest sa Balitang Bayan. Sa patuloy na pagbabalita ng tama at paglilingkod ng tama. Balitang Bayan, araw-araw, 12 noon. Walang yumayaman sa pagiging empleyado lang. Dapat lahat tayo nagninegosyo. Timing! Narito ang isang programang magbibigay ng tamang gabay sa pagnenegosyo. Pakinggan at panoorin ang mga ekspertong magiging guest dito. Isang show para sa negosyo. DWIZ Negosyo. Kasama sina Lito Gagni at Jerry Urbina tuwing Tuesday, Thursday at Friday, 2 p.m. Pakinggan ng live sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliw 23 at i-follow sa lahat ng digital channels ng DWIZ, Facebook, YouTube, at DWIZ News app. Huwag munang magplano, huwag munang sasabak, huwag munang papasok sa negosyo nang hindi napapanood ang show na Negosyo. Dahil ang dating ng DWIZ ay nationwide, kailangan mabalitaan mo ang mga nagbabagang balita saan man ito sa Pilipinas. Hatid ng buong puwersa ng DWIZ News Gathering Team. Hatid ang programang magbibigay ng tamang impormasyon na galing sa lahat ng region sa buong bayan. DWIZ Network News. Bida ang lahat ng DWIZ regional stations at lahat ng news correspondents sa lahat ng lugar sa bayan. Kasama sina Angelo Bainio at Maine Barreto. Naka-live sa DWIZ Manila at lahat ng DWIZ regional stations sa buong Pilipinas. Mapapanood din sa Aliw Channel 23 at lahat ng DWIZ digital channels, Facebook, YouTube, at DWIZ News website, Monday to Friday, 1 p.m. DWIZ Network News. Bawal ang babagal-bagal! Bawal ang kukupad-kupad! Mabilis na ang panahon, kaya maiiwan ka kapag hindi ka nakasabay sa bilis ng panahon. Presyo ng gasolina, saan traffic, saan hindi, may strike ba o wala, at mga balitang importante sa buhay ng commuter na Pinoy sa DWIZ Pasada Balita. Live sa DWIZ TV, AM Metro and Mega Manila, DWIZ News FM, Regional Stations, Aliw Channel 23, at DWIZ. Orly in the Morning. 21 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Reactions ni na saray listeners tayo. Good morning, Sir Orly. Lugayan yo pa ira so taga Barangay Tambak ya dinmagop ed kukos na Team Life Calabian. Salamat, kuanen Ramon de Guzman. Okay? Good morning, Idol. Tua, anggapoy concern da. Shout out kay Tinang Morante na nagpapasugal na sobrang maingay ang mga nagsusugal. Diad Malewed siguro ya. Aya la may abaybayag yon ipapasabi dia. Ya pasugalan ditan ed Malewed ya inreport yo la ed Barangay Council, pero agda gabay ya aksyonan, di ba? Agda inaksyonan. From 0912-608-5151. Panon mon erelen tan ey, no nitay open ya piryaan, open so drop ball. Igawaan da ni resolution to legalize gambling. Agin, tulaya. Sabi, ibabagak lanti, kung ano ang mali, nagiging tama dahil sa pera. Ang tama, nagiging mali dahil sa salapi. Di ba? Bakit, tama ba yung pagsusugal? Open for public. Mali po yun. Kaya lang nagiging tama dahil sa pera. Yun namang tama, nagiging mali dahil din sa salapi. Kaya atay pasugalan dad tan kunod Malewed ya maingal iray mansusugal, indalem da la tan ed Barangay Council. Good morning ed kinen Kabsat, Kapitana Ping. Anggapo konoy aksyon. Aya so problema, no wala rin mantutong-it, anggano wala rad loob na abung da, wala rad compound da, eerelen da ra, pero nitay open ya piryaan tay drop ball, ag da ra erelen. Okay, aray proud parents, aray proud lolo, proud lola, ya wala ray kinatan, recognition day na saray ogogaw, graduation, et wala ray honor students. Good morning, kuanto diay nen Johnny Gaspar, batien ko pa may apok ya akalay honor to. Congratulations, ha. Ditan ed Barangay Kalit, Johnny Gaspar. May apok mo tet, Lolo, magmulta ka, panengneng to ra met iraramay kinto recognition na kinto ra, pati medals to. Walay anengneng kon outstanding, kuanto. Kaya pala binigyan ka ng award kasi palagi kang nasa labas na tumatayo. Outstanding. Michael Maaro na Pugaro. O, Michael, kagawad ka met ditan amod Pugaro. Ay, di, sika lay man-spearhead na saratay cleanliness ditan. Ta nibalbaleg so potensyal itay Pugaro ed satay turismo. Iyaman yo tan ya barangay no na-develop la tan so beach yo ditan. Araratay produkto yo ran daing-daing, dakdakel so mangaliw ed satan. Okay. May humihingi ng nebulizer sa atin. Taga Talibaew, Calasiao, Pangasinan. Para po sa akin, kasi meron po akong chronic asthma. Ako po ay 40 years old, single mom po ako. Hanap po tayo, hanap po tayo ng sponsor, Evelyn Erto, diyan sa Talibaew, Calasiao. Hanap tayo ng sponsor para diyan sa nebulizer mo. Meron daw siyang chronic asthma. Mas maganda, ay, wala kaming programa pala sa Saturday kasi, ano, Sabado de Gloria. Mas maganda, Bin-Irto. Nanunotan ko la ingen may kaibak nen saman ya andi lad bilay ya si Bin-Irto. Mas marakep, Evelyn Irto, laen moy opisina nen Doktor Glenn Soriano, ditan ed arap na Saint John Cathedral, dimad tagey na PS Bank. May PS Bank, mad second floor, anak mo si Bernadette, miala kay Ecarma parad satay asmam, ta talagan epektibo ya tambal itay Ecarma ed sararatay walaan na asma, basi met la ed sararamay angiiter na saratay testimonya ya ginmamit na satay Ecarma. Arangkada, Segundo Distrito, ibalik sa Kongreso, Leopoldo Paul Batawil say matuan lingkod ng bayan, kuanto met diay nen Jerome Antenorio. Actually, so pakapakelaw, eh, anak na Lingayen, anak na Lingayen. Si Congressman Paul Batawil et walay kalaban ton aliwad tan ya apusegan ed baley na Lingayen nanlapud sananey ya probinsia itan. Wala labat so kuarta to, balbaleg so kuarta to ya mangiiter ya ibabagan ayuda, kanyan tinawag toy sarili ton ayuda man. Atan so pangisalatan yo ed say mismon kabaleyan yo? Dapat, kabaleyan ko, aroen ko, di ba? Aliwa met itan ya maoges ya too, marakep met so performance to. Akin et mangilako kayoy produkto ya ag yo balet kabaleyan. Ibabaga da la, na ogaw ka, ogaw tini, estudyante tini ed elementarya, ibabaga da la tan na saray teachers tayo, "Patronize your own product." Gabay ton ibaga no diad politika, kabaleyan mo, aroen mo. Ta aliwa met ya maoges a too tan ay, marakep met so performance to, nanlapud Philippine Military Academy, marakep met so ginawa to ya pamareen ed saray pasen ya akadistinoan to nia, ya linmalaban met ed saratay rebelde, battle scarred, ya ontatagam natan ya congressman ed Segundo Distrito ya agay met lay karakel na saratay proyekton agawaan to bilang samay term to nan 9 years ya congressman ditan. Nengneng yo tay daang kalikasan, daang katutubo, nengneng yo tay bypass road ya ompaway la natan ditan ed De Venecia Highway. Batawil iraratan. Et isalat yo labat ed satay ayuda. Ay nako. Aya so makapasinagem, matatoy gagimira. And by the way, amay-amay ya party list ya wadya ed luyag na Pangasinan, wadtan so Abono, wadtan so API, wadtan so Tulungan Tayo Party List ya irerepresenta nen Cisco J. Flores tan si JB Acosta. Imagine yo, nengneng yo, no analo iraratan, pagmaliw ya duara so congressman na siudad tayon Dagupan or Fourth District na Pangasinan. Anggaman ontan, ibabaga tayo lanti, nationwide so panserbian na sarayan party list. Magmaliw ya duara so congressman ditan ed baley na Calasiao tan Tersero Distrito na Pangasinan, ed panamegley nen JB Acosta, Cisco J. Flores, ya anak na Dagupan tan anak na Calasiao. Akin et wala ray anak na Lasi ya mangilalako ya sananey ya produkto manlapud arum a probinsia? Singa ditan ed baley na Mangaldan. Oh, good morning ed sikayon amin a kabandaan kod tan ed baley na Mangaldan. Walay party list manlapud probinsiay Abra. Sikatoy ilalako da ditan ya produkto yo ed baley na Mangaldan. No analo tan bilbilang, kailangan yoy tulong. Onla ka ni ed Abra? Ya mikerew na tulong, kabat da ka diman ed Abra. Anggapo. Sikato tan so ikakampanya nen Mayor Bona tan saramay pigaran kaalyado to nia. Agyo la tan pankelawan no akin et itabilak to so kaluyagan to odino kabandaan to. Nitan mismo si Apo Gobernador Pogi Espino, ya kanayon mismo, first cousin na say asawa to, si datin na gobernador tan congressman, ombabatik met ed API Party List, Amado Espino Jr. Kanayon to mismo, ah. Kadalaan to mismo nen asawa to. Balitak, first cousin iran dua. Et intabilak to. Intabilak to. Sananey so susuportaan to. Ya anggad satay party list, atateng, agagi mi ra, wala ra ed Abra. Ha, Abra so susuportaan da. Anta walay taga Pangasinan, kanayon mo ni, kapinsan ni na say asawam. Anggad pagkagobernador, siopay susuportaan to? Di mabasil. Et say mga kandidato ya abayag to met ya kaiba, ya tinmulong met ed sikato, ed satay kandidatura to para mayor ed baley na Mangaldan, intabilak to. Intabilak to, lapud walay angkabaleg, walay amay balbaleg a rason ya akin et aratan so pilien da. Balita tayo lanti, angkabaleg so pondo ya iiter na samay party list na taga Abra. Katon sikato tay peketen da, isalat da, atateng, agagi mi ra, ed pilak so ontan lan kadalaan. Tila tan pankelawan ni, ambelat agew natan, ha, ambelat agew. Diad 30 ya piraso na pilak, inlako da mismo si Cristo. Ay, asikaso yo, ta baka naani na konsinsia kayo, itaker yo met iraratay tenger yo, ay, aleg komon. Ditan yo nanengneng, kabaleyan, ha, ditan yo nanengneng ya wala so produkto na Pangasinan. Pigara ra tan, walay abono, walay api, wala ray tulongan ya araya say first nominee, taga Dagupan tan taga Calasiao. Akin balet et mangilako kayo na produkto manlapud arum a probinsia? Ay nako. No analo ra ratan, pananapan mod sikara ey. Onla ka ni diman ed Abra ya mikerew na tulong, suporta. Ha, para saratay kabaleyan mo, constituents mo, ya bilang araya et nasabian, na ontan la lan doblay na laman, walay mansakit, walay ompatey, walay mankaukolan na tulong, mapan ka pay dia Abra? O magiken mo lan abracadabra? Anggapo. Nanengneng yo, atateng, agagi mi ra, nengneng yo. Ha? There is no person in his right mind ya itabilak mo so kanayon mo ya onla kad arum a probinsia lapud, antoy makasengeg? Lapud? Ay, imposible anggapoy rason ditan. Di ba? O, nia la may ibabagam, Amelita Cendaña, ya dapat napili komun so maong ya manoley ed baley kamo, di ba? In-chat mo labat, Amelita Cendaña, duga man so kuan mo, ya talagan dapat amay matuwid. Ta wala tan ed kini, Masanton Kasulatan, "Piliin ang matuwid para sa kinabukasan ng bayan." O, nanengneng yo tan ed Kawikaan 29:2. Ya atan et wadtan iraratan ya ipapalapag na abitla ya Masanton Kasulatan. Tungkol sa pampili, atateng, agagi mi ra. Kapag matuwid ang namamahala, bayan ay nagsasaya. Ngunit tumatangis ang bayan kung ang pinuno ay masama. Kanyan, pili yon maong. Mandasal itayo ya i-guide tayo na say Holy Spirit ya napili tayo so talagan matua ya manserbi ed baley. Ta ibabaga lanti ed Kawikaan 29:2, "Kapag matuwid ang namamahala, bayan ay nagsasaya, ngunit tumatangis ang bayan kung ang pinuno ay masama." If the wicked will rule, the nation will mourn. If the righteous will reign, the nation will rejoice. Atan so gabay ton ibaga tan. Kanyan amay ibabaga nen Amelita Sindanya nen niman, tan si Maricel Quinto ya tagad tan ed Mangaldan, tan aray dumerengel tayod tan ed baley na Mangaldan, aya la so ibabaga to ed Masanton Kasulatan. If the wicked will rule, the nation will mourn. If the righteous will reign, the nation will rejoice. Kapag matuwid ang namamahala, bayan ay magsasaya o nagsasaya, ngunit tumatangis ang bayan kung ang pinuno ay masama. Atan, aliwa labat ya intiron Mangaldan, aliwa labat tan intiron Dagupan, intiron luyag na Pangasinan, intiron bansan Pilipinas, intiron mundo. So onyaran klasin ibabagad Banal ya Kasulatan. Kanyan say pilalawan wala ed unaan, say pambabawi wala ed kaunoran. Okay? Wala met diay, walay paderbi kono natan ditan ed Bacayao Sur. Ay nako, ha, walay tupada. Barangay Bacayao Sur, good morning ed kinen Barangay Kapitan Taminaya, ne? Walay ire-report da diay. How true is the report? Ya walay paderbi. O baka sumpal met la tan a paderbi da. O tuloy-tuloy ni. Kina manpista ki lad tan sirin ed Bacayao Sur. Saratay kabiangan ditan ed Bacayao Sur. Another text message, "Mabaho sa De Venecia, nandun pala yung tapunan ng basura," kuanto. Nadadalan ko met itan no ombabatik tayo. From 1502, "Good morning, Idol. Nag-text ako kasi lagi na lang late magpasahod sa CSI Lucao. Paano na kaming mga pamilyado tulad ngayon? Nasa Baguio sila. Panawagan kay RPR Raga, Ria," kuanto diay. Kawawa naman kaming empleyado, puro na kami utang, kuanen Ria. Puro delay ang pagpapasahod. Ay, mairap tay delay. It's delay, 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 delay. No a-delay ka, mapaga ka la. I-greet ko pa si Banji, si Cora, si Sophia, si Merly na batch 76, 77 from Esteban Arenas. Okay. I-advance ko palay greetings ed kinen Tatay Mario, Kagawad Mario Maramba ditan ed Bacayao Norte. Si Tatay Mario. Walan ti lay 41 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Napolyon ko, napolyon mo, napolyon nating lahat. Perla Fernando, Roberto Nimer, Engineer Robert Matias, good morning, long time no see. Eric De Castro, Eric Pugal De Castro, si Francis Ramos. Ba ito, hindi gumagalaw. Si Engineer Alex Perez tan si Engineer Salina Perez, good morning. Aray avid listeners tayo, kumusta la manaya may area yo ditan ed Malewed, Pugo? Sumpal la tay kalsada ditan o sinsia ni ya wadtan ni ray inconvenience yo? Si Abet Antipolo, si, oh, Abet. Gaylay karakel manayay tricycle ya akakinditan, akaparadad engineering office. Nalala, inala yo la may one lane, di ba? Panon ti pasada yod satan ey? Atan a karakel yo, pigpigaray pasaheros yo, panon ti kakaalmo yod satan, Abet? Madam Teresa Cornel, Cesar Patani, Lawrence Nahira, Jolens Antipolo, happy, happy birthday kuno ed kinen Marisa Laguna Almazan. Esteban Garcia, Melba Flores Serna, Rosalina Aquino, si amigo, kumpadre Ruben Mejia, Christy Cantago, Marcos Hernando, si Ivy, tan si Kabsat Bugoy. Marlene Jimeno, o Marlene Jimeno, Alberto Fernandez Navarro, Jojo Bauson, Marlon Rosal, John Dexter Kalimlim, si Sol Osiope, Yong Regidor, Danny Caras, Marites Ramos, Engineer Bobby Llamas, Engineer Ramiro Soriano, Elizabeth Tente, si Dio Valdez, TC Aki. Siyempre, si Engineer Tulagan. Si Engineer Generoso Tulagan ditan ed San Carlos City tan Third District na Pangasinan, ontatagam ya congressman ed Third District na Pangasinan. Say kuanto et balibali so abrasa na saray totoo ed siak, mailiw met la ray kadistritoan ko, kuanto. Wadtan kono na malaknaban met so suporta ed baley na Mapandan, Santa Barbara, tan San Carlos, kuanen na former Congressman Engineer Generoso Tulagan Senior. Jamie Baby Atorio, Raimundo Dizon, Cesar Patani, Renato Jovellanos. Happy, happy 18th birthday ed kinen Precious Lara Segundo. Mayroon daw konting handaan, bawal ang karne. Si, maniniwala ka diyan sa bawal ang karne? Ako nga, kumakain ng karne. Bawal kang kumain ng karne, kung wala kang pambili, magnakaw ka ng karne. O, di ba? Walang bawal na, Mando. Tapos na yung mga pamahiin na yan. Di bale, respetoen ko ra tay bilip yo balet. Oh, by the way, speaking ed saratan, sira, ay mabli lamet so presyo sira natan, ta siyempre, say ibaga ra, o, bawal so mangan na karne, ibili tayo natan so presyo sira. Di ba? Nagmaliw ya bisnis so bawal kumain ng karne dahil tataas ang presyo ng mga isda. Lita Santos, si Mario Ico, Samuel Siran, paki-greet daw yung birthday ng anak ni Samuel Siran, si Yaron Zamier. GC Tuliao, si Francis Ramos, Jane K. Alagadan, Lovely Mercurio, Manong Paul Alagadan, Kagawad Calderon, oni irereklamo da diay ed programa tayo, Kagawad Calderon, tan nababantayan mo met ed social media lagi tay banget ditan ed De Venecia Highway ya nagmaliw lan MRF amo ditan. No, sinsia la, di diman lad samay indonit dan dalin, ama? O, maawa-awang met iman so indonit dan dalin. Ya diman yo la gawaen itay MRF. No talagan nanengneng tayon sinseron mangiter na say serbisyo. Flor Calpo. 48 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Wadya ni ray kaaruman ya pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga bisita. Inaanyayahan ko po kayo sa aming lungsod ng Alaminos para po mabisita at ma-experience ang ating mas pinagandang Hundred Islands. Marami na pong pagbabago sa ating mga isla at sana makita namin kayo dito sa aming lungsod para po makapag-swimming, makapag-enjoy kasama ang inyong barkada at ang inyong pamilya itong summer vacation. So, tara na dito sa Alaminos City para sa ating Hundred Islands. Ang patuloy na pagpapaganda sa Hundred Islands National Park at lungsod ng Alaminos ay pinangungunahan ni Mayor Art Brian Celeste. Malayo sa pamilya dahil kailangang magtrabaho sa ibang bansa? Huwag mag-alala, sa number 83 OFW Party List, bida ka. Sa 83 OFW Party List at kay Congresswoman Marisa Del Mar Magsino, bida ang kabuhayan, kalusugan, edukasyon, agarang aksyon, praktikal na solusyon para sa ating mga OFW. Ang 83 OFW Party List ay sandigan at kakampi mo saan man sa mundo. Iboto ang number 83 OFW Party List. OFW, ikaw ang bida. OFW Party List. Bagong hamon na naman ang haharapin. Kahit anong nararamdaman, lahat ay kakayanin. Sa tulong ng Maykapal na sa atin ay nagmamahal. With MX3, with MX3, tayo'y MX-traordinary. Araw-araw, MX3 para MX-traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, orihinal at natural na Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako po ay isang retired DSWD daycare service. Nagtuturo po ako 8 o'clock in the morning to 4 o'clock in the afternoon po sa 40 preschoolers na malilikot po. Isang araw, wala na akong sigla dahil nga naramdaman ko na ako ay nanghihina kung minsan. Nagiging bugnutin ako sa mga bata. Pagdating ko sa bahay, gusto kong kumain, wala po akong gana. At saka, hindi po ako makabawas ng tama, kaya sumasakit po lahat ang mga balangbang ko at marami pang ibang nararamdaman po. Ay, isang araw po ay nakinig ako po sa radyo kasi mahilig po ako nakikinig sa radyo po. Nandyan po si Sir Orly. "Doktor," sabi niya, "marami pa kayong pasyente dyan sa labas, naghihintay po sa inyo." Nabanggit po si Doktor Glenn Soriano po na palaging Ecarma ang sinasabi ng mga pasyente na naririnig po. Para mag-interest kami dyan po, yan na po siguro ang gamot na hinihiling namin na makatatambal po sa aming sakit sa katawan. Sa more than 2 weeks na paggamit ko po ng Ecarma, naramdaman ko po na gusto ko nang kumain. At parang sumasakit pa itong mga balangbang ko na gusto niyang talagang pilitin ako na magbawas. Nung nakabawas ako, ay nakaginhawa na ako. At saka itong mga sakit ng katawan ko, yung mga maging bugnutin ko, gumaan po ang pakiramdam ko. Mula noong na-meet ko po ang Ecarma hanggang ngayon po, Ecarma na talaga po ako. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ. Orly in the Morning. Good morning met ed kinen Boss Peter Fernandez tan si amigo Bombing Yap. Arum ni ran impormasyon na balita ed sayan programa tayo. Ilulugay da si Kapitan Tony Ferrer ditan ed Calit, Binmaley, say nanlugay si Abi de la Cruz. Good morning ed kinen amigo Johnny Hogo Paraan. Siguro sarag to la no Monday so pantuyaw tan dua. Salvacion Biray. Pabati po kay nito. Pabati po kay Matinong na happy birthday, say nanbati si Clifford, ya taga Bonuan Boquig. From Daniel Bert Flores. Pabati kay Matnong. Matnong, happy, happy birthday. Kala ko Matinong. Okay, manlapud nabuas ya anggad Sabado, off-air so DWIZ, kanyan ag tayo makapantutuyaw. Uy la komon ya sayay panobserba tayo na Semana Santa et wala tayod abig laman. Maong lawas so tan maaligwas lawas so panagbilay tayo. Tan araratay wadtan iran nantratraidor ed saratay amigo da, mangilalako na sararatay amigo da o butos da, ay wala lay pankanawnawa tayo ya mantaoli, ha? Mampasimbalo ed sayay Semana Santa. No Lunes, maniiba ti la langola ed sayan programan Orly in the Morning. ed pangipasabi na saray manonaan iran impormasyon na balita ya nepeg yon napinawiran, napinabangan, pakaasolan na aral, aliwan panderal, pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon tan alta presyon. Okay, wala ray dakdakel manaya manmi-message request. Francis de la Cruz Berzosa, La Arnie Cuyo, Daroy, si Sagittarius Cop Conan, Salvi Cartas de Vera, Carlo Magno Cabarrito, Mula Jericho, si Joan Kabuay, o hi din sayo, si Dalubhasa Dorny, si Elena Laguera, Aisa Villamil Bautista, tan si Imros Mislang. Dakel kayo ya wadyan manmi-message sa request. Pero pasensia ki la ta natan ko labat nabasa. Good morning kuno ed kinen Merlita Bernal, say Team Life Forever from Kagawad Bona Mendoza, Arturo Maramba, Nardo Tibay, and Ate Sofia Mamaril Matias. Greetings manlalapud kinen Remedios Mendoza. Professor Diego Bergonya Lida, si Noel Mejia, kuanto, "Good morning, sir. Akin kasi abayag imay imbaga nen Mayora Belen ya iletneg nia istruktura diad MacArthur Landing Site, diad Bonuan Tondaligan. Ya no iner walay bersyon ton kaiba si Senator Grispo tan arum ni ra ya inimbitaan dan bisita. Apalikdo, katilaan, abulatis lamet iray nambantay tan nandengel ed imbaga to. Drawing labat, Sir Orly, wala ni kasi inaugurasyon," kuanen Noel Mejia. Si Benji Tan, pinapagreet niya. Benji Tan, pinapagreet niya si Glinda of PS Bank ng happy, happy birthday. Okay? Si Bishop Manong Ed Maramba ditan ed Bonuan Boquig. Good morning. Si Kuyang Emmanuel Noli Corrales ditan ed Daly City, USA. Si amigo Noel Lomboy. Crispin Flores. Dante Paragas, Sarlo Gonzales, si amigo JC Zabala Migallon, ditan ed Florida, USA. Victor Castro. Anggapo lay malaem ya oras ed sayan programa tayo. Awila komon ya nipasabi mi lamet iray manonaan iran impormasyon na balita ya nepeg yon napinawiran tan napinabangan, pakaasolan na aral, aliwan panderal. Kaantabay ko ed technical side, Eli Garcia tan si Ka Edwin Inong, itilak mi la langola so pisasalamat mi. Okay, onahabol si Justin Manuel. Say kuanto, i-shout out ko pa si Itaktak Mo Maminta, Justin Manuel na Binmaley. Eh, siyempre, no manluluto kayo, nakaukolan, walay maminta. Ta no aliwan anggapoy maminta, ay matabang so panangan. Kanyan ditan ed Binmaley, ta piano onnanam so baley yo, kailangan yoy maminta. Salamat ed saratay suporta yo, salamat ed tiwala yo, salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo, tandaan si amigo yo, your one and Orly in the morning. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the Morning. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino. Aliw Broadcasting Corporation, noon hanggang ngayon, 73 taon sa Dagupan, 89.3 DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Boss tayo'y mag-Bong Go, Bong Go sa Senado. 28 ang kanyang numero. Mag-28 sa Senado. Senator Bong Go. Go! Bong Go! Piliin ang numero 28. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado. Go Bong Go na! This political ads is paid for and paid by Christopher Lawrence Tigo, Purok 4, San Jose, Lupon, Davao Oriental. Gina, Gina tayo kay Gina de Venecia. Love tayo ni Manay Gina. Maaasahan at handang tumulong sa kuwatro distrito ng Pangasinan. Manay, G ka na ba kay Manay Gina? Manay Gina de Venecia. Love natin si Manay Gina. Manay Gina de Venecia. Kuwatro distrito, Gina ba kayo? Gina tayo! Huwag kakalimutan, Manay Gina de Venecia, number 1 sa balota. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List. Ang party list ng manindang Pilipino. Mag-Vendors Party List. Ang party list ng manindang Pilipino. Ang party list ng manindang Pilipino. Tandaan, number 67 sa balota, Vendors Party List. Iboto! This ad's paid for by the Friends of Vendors Party List, number 20, Sandoval Avenue, Pasig City. DWIZ. O mga namamahala ng Aliw Broadcasting o anumang organisasyon na affiliated sa network, at kailanman ay hindi iniendorso ng Aliw Broadcasting Corporation ang mga nabanggit na opinyon at pananaw sa programa. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Petron. Petron knows you deserve only the best. Paningin, pananaw o kuro-kuro ng mga bisita at panauhin o mga anchors o host sa programang ito ay sarili at tanging opinyon at pananaw ng mga nabanggit at hindi opinyon o pananaw ng Aliw Broadcasting Corporation, mga producers o mga namamahala ng Aliw Broadcasting o anumang organisasyon na affiliated sa network, at kailanman ay hindi iniendorso ng Aliw Broadcasting Corporation ang mga nabanggit na opinyon at pananaw sa programa.